Kemor mazé maiyafuain dór zutullua bonnó de cúde manúic inor duara. Assalamu alaikum báiyain ókkol. Onorá e bidiyuware cúndor gorí fúnon age, toi bade Moloi Sodula sábor háñzza moijjé onekkán gorí share goron. Bidiyuware onto cúndor gorí saá foribó. Añára genocide tháiye de uggwá héndilla uggwá koum. Borma sorkar loi Mogbagi terrorist loi miliyóre genocide goijjé de Ruáinggare héndilla uggwá añára koum. Añára hé genocide or right faibolla buliyóre letter inore añára tulí di. E letter ine fura international community r muúntu abasore tulé añára genocide or right faibolla buliyóre. Aijja ekkán añára letter onoráttun endilla ekkán añára right sai, ziyán niki kemor mazé demand dóri dóriyóre, zeén niki melafuain dóre genocide gorér morotfuain de, ennánor right añára onoráttu sai. Letter mani hátokke ennán no de, cómaile fura international community r muúntu cúde abas tuló ennán no. Koum uggwá zodi borbadi zargói de óile, koum uggwá fori zargói de óile, koum ebare rastar mazé tulí don, koum ebare bálar fóñtot tulí don, onorá hók no niki? Onorá social media mazé no dehón niki, maa bóinaine niyoliyóre, ziyán dólla hóorot dibolla thiañ magi de onoráttu córom no lage niki? Onoráre bicí kessú hoibár asé, aññí no hoóir, onorá dui hoóir, Malaysia cóp foñtá gaçe hondi loódde hénnan. Onorá zodi códdo di cúñço hotá buli hoiyóre no hoiyóre tagon dóite gile, enná onorár búl. Enná di cúñço hotá óito buli, aziya koum eddúr borbadi no zaitó goi. Onorá uggwá kemor mazé discussion goron, fura kemor moulovi bekkún mataiyóre yar age zendilla niki meeting goijjíl héndilla. Fura kemot zedún mosjid ókkol asé, fottí cúkkuare cúkkuare demand or babote, zutullua de inor babote, speech ókkol dibolla buli moulovi ókkolore hoói don, ar neka gora de dóite gile research gorí saibolla hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, inore saá siti dibolla buliyóre onorá hoói don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.